Lungdam mahmah ei, Sia Khai Sian in teci hong pang kei zen leh hih teng za lo ding ih manin a pammaih mahmah thu tampi tak ama sungah kisel khinkhian e. Tuate i zakkhak manin ah hampha kisa mahmah hang. Topan siapa nasia takin hong zatsak semsem ta hen. Tuni takin ah ko gospel teng mah a banbanin ah hong kikhel ding ka hih manun ah tut zawh hat nading thu na na ngen vo guai, ngaih zawh hat nadingin thu na na ngen vo. Ya, inntek siapipa tawh hoihtak kiho khin ung in ah, zing ciang nasep om lo ci photphot ahih manin ah, zing ciang nasem ding om lo, a na om khak phial uh leh zong maisak un la maw. Dena Sia Khai Sian in a cih mah bang hun nunung hi ta maw ka hih manin maw, ko bel am cih taka am e, i hunte ko pen pammaih sa lua mahmah, man kisa lua ko ka vek uh a maw, man kisa lua mahmah, hun awng tam ngah kisa lua mahmah, amau la gim lua mahmah nute hong ci tek kei mah tawh. Gim bel kigim mah e hang, a gim ngiat ding a, aw zi, a bang a melbong a zong na gim uh hiam cih ta ko bel power bank tawh maw, full charge a hong pai hi ta. Amen. Full charge a hong pai hi in ah, ko pen ka zin vanglak uh leh zin takpi, sep cih taka sem ding a kigingsa hong pai, ka tun tak uh teh shut away, ka kikalhkhum, antang kithun kik maw. Tua dan ka hih manun ah hong ngana vet kei un cih zong gen nuam ing. Tua mah bangin ko zong no hong ngana vet kei nung a vekpi in ah ka ut bangbang in ah hong kia bangbang gen ding hi ung cih zong hong zasak nuam ing. Dena heh Pu Muan inntek siapipa in hong zaksak mah bangin zing ciangin zong maw guai, hehpihna tawh tanote piangthak nai lo a om leh hong paipih ta peuh vo. Gupkhiatna thu gen nuam ngiat a hong zin hi mawk ka hih manun maw, gupkhiatna thu gen nuam ngiat ung. No siaten zong na gen nute cihna, na gen kei nute cihna hi lo in ah, na gen phial uh ahi zongin ah, bangbang hi leh khangluiten khualsial nuam tuam a cih bang danin maw, i siate, i Sunday school sia siamahte kiang pana a zakzak mah uh tawh a kibang thu ahi phial zongin i gen dan maw, i presentation tawm khat kilamdang le zong amau zak nopsa zaw deuh ahih manin ah, tua khat zong kei bang zing cianga naupangte tungah gupkhiatna thu gen ding pen lawp mahmah ing cih zong hong zasak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Pasian kammal i pai ma in ah, kong thum nop khat om hi. Bang thum nuam ka hiam cih leh, itna takpi tawh an nekpih ding ahi zongin, bang ahi zongin ah hong kisam tekin ah inn thungetsak ding ahi zongin ah hong kilunggulh tek cih pen tel mahmah ung. Ahi zongin ah ko pen bangbang hi leh hong telsiam un, na inn tek uh zong sik nuam mah ung, thu zong ngetsak nuam mah ung. Tua khit tak ciangin ah hun zang khawm thei leng zong ut mah ung. Ahi zongin thu ngetna bek tham lo in ah siapa zong a ngap loh banah paikhia in ah inn i vak a thu i ngetsak tak ciangin ah bangbang hi leh i bangci ding, ministry pi khat pen maw, i sep ding khat pen a man nai lo suak ahih manin ah tua pen sutat a vakvak ding cih pen ko zia hi lo hi cih hong telsiam un. Ko zia hi lo hi ka cih tak ciangin ah paina khatpeuh ah pai nak leh naseppi man mateng pen ko pusuak lo, pusuak thei lo. Bang hang hiam cih leh i thunget zia le Topa sunga i ki-ap zia khat pen pusuak suak le hang kitat ahih manin ah hun tampi bei bek tham lo in ah hun bang a om sun teng khempeuh pen Topa tawh kizopna, ko le ko ki-apna le tua khit tak ciangin ah, bangci ding hiam, hih nipi nitak dong maw ci mai ni, tua dong pen i crusade hi mawk ahih manin ah tua masiah pen pusuak loh ding cih ka lungsim sung uah Topa lahna om ahih manin ah inn sik in ah hong pai zo lo ka hih manun ah hong samsate, letkhansate nangawn zong bang hia hong thum ung ei, na nolh kik mai ung in maw. Tua mah bangin ah innkuan thunget a deihte maw, thungetsak un sia ta aw, inn mahmah hong sik un a ci zong tampi om. Inn kong sik uh le kong sik loh uh kilamdang lo a, thunget a deih takpi na om uh leh hiah ka zinpi uh ah maw, hong pai in ah thungetsak ding hi ung. Tua pen bel thungetsak nuam ung maw. Tua pen na lunggulh uh om nak leh thungetsak ding hi ung. Ahi zongin ah inn pai a mah tawh kong sik ding uh pen bel piang thei lo hi cih zong hong thum nuam ing cih zong tua mipi mai-ah hong zasak nuam ing. Tuni takin ah Ka gen nop tampi tak om ci ni maw. Om in ah, tuate sung panin ah, Topa in ah ka lungsim sungah a phu vilvel a mataw hong koih pen bang hiam cih leh, Rom a lian 10. Sia Khai Sian khat vei hong ding kik inla, Lai Siangtho hong simsak ko lawm. Rom a lian 10, a neu 1 panin ah 5na ciang, tua khit tak ciangin ah 9 panin ah 12na ciang sim, 13na ciang sim ni maw. Tua mun nih sim. Roma a lian 10, a neu 1 pan 5. Sanggamte aw, i mipihte in hotkhiatna a ngah nading deihsakin lungsim takpi tawh Pasian kiangah thu ka ngetsak hi. Amaute in Pasian a kin mahmah lamtak uh thei-in tehci-in ka pang ngam hi. Ahi zongin amaute in a man lampi tawh kin kha lo uh hi. Amaute in Pasian tawh kipawl theih nading lampi man thei loin, amau theihtawmna tawh hanciam kha uh ahih manin, amah tawh kipawl theih nadingin lampi a khun zui kha lo uh hi. Bang hang hiam cih leh upna a nei mi khempeuh Pasian tawh a kipawl theih nadingin Khrist in thukham a beisak hi. Moses in a laigelhna sungah thukham deihna bangin a gamta zo mi khempeuh a nungta ding hi ci-in thukham zuihna hangin Pasian tawh kipawl theih nading thu a na gen hi. 9 pan 9 pan 13. Roma a lian 10, a neu 9 pan 13. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin, Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uhah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh i lungsim ah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kam in a genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi. Lai Siangtho in amah a um mi khempeuh tavai lo ding hi ci hi. Bang hang hiam cih leh Jew mi le Gentile mi a kideidanna om lo ahih manin Topa pen mi khempeuh Topa hi kim a, ama kiangah a ngen khempeuh tungah thupha tampi tak a pia hi. Lai Siangtho in zong Topa tungah huhna a ngen khempeuhte in hotkhiatna a ngah ding uh hi ci hi. Amen. I simkhiat Lai Siangtho Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khat sim lai ding na khawl lai uh lawm. Lungdamna Mate a lian 5 maw. Lungdamna Mate a lian 5, a neu 22 panin ah 25na dong maw. Mate a lian 5, a neu 22 pan 25. Mate a lian 5, a neu 22 pan 25. Ahi zongin ken note kiangah kong genin ah, a sanggampa tungah a heh mi in thukhenna thuak kha thei ding hi. A sanggampa kiangah bangmah a kimang lo, bangmah a kimang lo ci-in a kibawl mi in uliante mai-ah thusitna thuak thei ding a, a sanggampa kiangah mihai ci-in a simmawh mi in hell meikuang sungah khulna thuak thei ding hi. Tua ahih manin Pasian tungah biakna a pia dingin biakna tau mai-ah na om laitakin na sanggamte khat peuhpeuh na tungah a lungkim lohna thu na phawk leh Pasian na biak nading nate a biakna tau mai-ah nusia photin pai-in na sanggampa tawh va kilem phot inla, tua khit ciangin hong pai kikin Pasian biakna pia in. Nangma tungah mi khat peuhpeuh lungkim loin zumah hong khiat leh zum na tun ma-un hun om lai-in na kilempak nadingin hanciam in. Tua hi kei leh zum na tun uh ciangin thukhente khut sung na tung ding a, thukhente in palikte khut sungah hong apin palikte in thong sungah hong khum ding hi. Lungdam e, lungdam mahmah e. Mun khat sim lai ni na. Mun khat sim lai ni. Korin masa. Korintu masa a lian 1 a neu 18. Lian 1 a neu 18. Korin masa a lian 1 a neu 18. Korin masa a lian 1 a neu 18. Bang hang hiam cihleh sihna a thuak mite adingin singlamteh tungah Khrist sihna thu pen a haihuai thu ahi hi. Ahi zongin hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi. Khatvei hong sim lai ning. Bang hang hiam cihleh sihna a thuak mite adingin singlamteh tungah Khrist sihna thu pen a haihuai thu ahi hi. Ahi zongin hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi. Amen. Lungdam mahmah ei. Topa kammal hong simkhiatsak a tapa tungah Topa in a thakin a sathau nilhna hong tungsak ngiat ta hen. Pai le guai, thungetna khat nei ni maw? Halleluiah, nungta kong biak ka Pa le ka Pasian. Tuni tak na tate Topa nangmah mah in nong etsuk tak ciangin ka sung ka pua uh a vekin hong tel siseh na hih manin Pa aw, na mai-ah ip ding khat zong om lo, sel ding khat zong om loin kong kipulak gai uh hi. Tunin Topa nangma mai-ah kilawm lohna a kici khempeuh Topa tuni takin hong phawksak inla, biakpiakna bawl dinga kong pai laitakun Topa, a sanhuai biakpiakna ka biak theih nadingun Topa, nangma mit pana, nangma i etna pana Topa aw, a etlawm lo khempeuh tuni takin Kha Siangtho in hong telsak ngiat ta in. Ko le ko in ah Topa, lampi mantawn ka kisak uh hang, ka man lohna om khak le tuni tak mahmah in Topa nangmah in hong pulak inla, tuni tak kote adingin Topa gupna ning hisak in. Lampi ka totna uh a man kei le hong hilh inla Topa, ka nuntak zia uh a man kei le zong Topa tuni takin nangma Kha Siangtho in hong gen inla, kei mahmah a kipanin Topa ka nuntakna nangma mai-ah Topa kong kilui tak uh ciangin Pa Pasian, Jesu sisan sungah kidiah in ah Topa siansuahna khatvei a thakin hong pia in. Dawimangpa'n ka sungah mun a lak theih loh nadingin Topa aw, mawhna a kici panin suahtakna teng pia inla, hencipna panin Topa ka kolte hong sut inla Topa, tunin dawimangpa panmun lak theih nading mun khempeuh Nazareth mi Jesu min tawh ka kisiansuah ngiat uh hi. Kha Siangtho in na hong semin ka innkuan sungah i zong Topa Pasian, ka mimal sungah i zong, u sung nau sungah i zongin Topa Pasian, pawlpi sungah i zong Topa aw, a siang lo a nin khempeuh dawimangpa'n galphual a lak theih ding le panmun a lak theih nading teng Jesu min tawh siansuah ngiatin Kha Siangtho in mun hong luah ngiat ta in ci-in kong sam ngiat uh hi. Tuni tak a kisiamkhia na kammal tungtawnin Topa nangmah mah in ah aw, Kha Siangtho telsaknate, lamlahnate hong guangsuk inla, kammal nei Topa aw, na Kha Siangtho i hilhciannate ka ngak uh hi Topa. Nangmah mang kipulakkhia in, keima kam le muk zangin ah Topa Pasian aw, a siangtho lo kam le muk teng Kha Siangtho in ah hong siansuah in ah Topa, Jeremiah i kam na hal bangin Topa Pasian aw, ka muk ka kam teng halsak in, a za a ngaite adingin zong a lungsim a kha a pumpi uh Topa nangmah mah in hong siansuahsak in. Tuni takin kote adingin kilamdanna khat teitei Topa nangmah in hong pia in. Tuni nangmah kiangah Topa Pasian kong zuatna uh in ah guaksuak lo in ah Topa aw, Rom a lian 10 sungah na gen mah bangin Topa tungah Topa Pasian hong ki-ap mite le na min tawh thu a ngente tavai lo ding, guaksuak lo ding na cih mah bangin tuni tak na tate guaksuak lo, tavai loin kong kuan lam uh le ka ciah lam uh a kibang ngiat lo dingin Kha Siangtho in na sem ngiat ta in ci-in Jesu minin kong ki-ap uh hi Topa aw. Amen. Lungdam ei le guai, Lai Siangtho tampi, mun tampi tak sim hangin ah, a suak bangbang, a kibang bangin ah hong gen mai ning in ah, ka lungsim sungah tampi tak a kiat hangin ah tua mun teng Topa in ah kipsak ahih manin ah a simkhia hi hang. Hih i sim masak penpen ahi Rom a lian 10, a neu 1-na panin ah 5-na ciang en pak le hang, thupi sa mahmah hi. Hih pen Paul in ah Rom pawlpite kiangah a laikhak a gen hi in ah, sanggamte aw, i mipihte in hotkhiatna a ngah nading deihsakin lungsim takpi tawh Pasian kiangah thu ka ngetsak hi, ci ngeu maw ka hi maw. Tua ahih manin ah Paul in a mipihte bangzah donga vei maw, gupna ngah nai lote bangzah donga aman awlmawh. Amah kicial ta le kicial ta kei le, kisam ta le kisam ta kei le, a mipihte in gupkhiatna a ngah theih nadingin aman thu ngetsak ing ci mawk ahih manin ah, tunin ute naute, gupna ngahsa bangzah om hi hiam? Tunin kei si leng vantung gam tung lian ning a ci bangzah om hi hiam? Tunin gupkhiatna thu deih takin ah kei telcian sitsa ding, kei a ding peuhmah ka kha muang hi a ci khempeuh in i mipih gupkhiatna a ngah nai lote a ding bangzah vei thu i ngen hiam? Tua pen khatvei kisit pha ding hi hang. Tu laitakah i thungette na na en sin vua le, zingsang sial nitak sial ah i thungette i et tak ciangin bang teng bekbek ngen hiam cih leh, thupha hong pia in, thupha hong pia in, thupha hong pia in cih bekbek tam sim mawk ahi ve maw. Thupha bekbek, innkuan sunga ding bekbek, tua khit tak ciangin ah ei mimal a ding bekbek kingen sim tham mawk in ah, tua thungetna sung et tak ciangin Joshua in bang ci hiam cih leh, a believer is a beggar ci maw. Thu um mite peuhmah pen bang a ngenin ni tum hi ci, beggar hi hang ci mawk e maw. Beggar hi hang ci. Thu um mi ciang lel tawh guai aw nungta kei ni. Nungzui suak ding hi hang. Nungzui dinga Topa nong sap hi. Ka nung hong zui mite in bang ci, ama singlamteh pua in ka nungzui hen ci. Luka lian 9-na sungah Topa in eite nungzui suak dinga hong deih hi maw. Thu um mi ciang bek dinga hong deih lo hi ve. Thu um mi i cihte bang ci, thu um mite in bang ci, a thuzak khempeuh pen um in zong zui ta le zui ta kei le phamawh lo lele. Biakinn nipi siala pai in ah thu zaza lel in bang ci, kikhel tuan lo. Um hi ziau lel mate, a hang nuntakna kikhel lo. Ahi zong nungzuite pen bang ci, nungzui ngiat hi mawk ahih tak cianga a zuihpa uh a sut ma donga bang ci, kisin uh hi mawk ahi maw. A thuzak peuhpeuh bang ci, a thuzak peuhpeuh pen amau sin pah lian in ah, tua ahih manin ah kei bang nungzui suahna tentan pen, tu laitaka ka sep lianpi pen hi maw. Mangkang gamah nungzui suahna tentan pen ka sep lianpi hi in ah, cihnopna ah nungzui pen thupi sa lua mahmah ka hih manin maw. Mi tampi tak thu um piang thei maw. Ahi zong nungzui taktak pen kikhat hi maw. Nungzui mi a um tak ciangin pawlpi kiphut zo pan hi. Nungzui taktak a om tak ciangin bang ci, Pasian gam kiphut zo pan hi. Thu um mi i cih tak ciangin a kigen khempeuh um lel in ah, gentehna in ah, university khawng i kah ciang, sang khawng i kah tak cianga i siate i lecture kikah ahi ve maw. Amau pen nai khat nai nih sung khawng hong hilh lel uh. Ahi hang tua lecture hun man khit tak ciang i siate koi teng pai a, bang ci a ci a, a inn mahmah uh la kimu kha lo. Amau bang ci mi hiam cih la kithei kha lo maw. A tentan sung lecture hong piak sung bek lian amau a kithei kha in, hong thugen teng bek pen kithei, tua teng bek kisin kha hi ve maw. Ahi hang amau nuntakna kitheihpih lo. Johan a lian 1 a neu 35 panin en le hang, 29 pan en le hang, Johan in ah Jesu kiangah, zani a siapa gen mah bangin, Johan in ah Jesu a muh tak ciangin a nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, en un, leitung mite mawhna puakhia ding huan laitakah Pasian Tuuno hong pai hi, a cih lian ciang a nungzui Andrew le Philip in bang ci, Johan nusia in Jesu zui mawk ahi ve. Tua pen Johan a lungkham dek lo, a lungpatau dek lo hi ei. Bang hang hiam cih leh aman amah sangah a thupi zaw, amah sangah a lian zaw Jesu meihset ahih tak cianga maw, introduce. Tua ahih manin Johan nuntakna pen Jesu a kawk den tawntung nuntakna ahih manin kei bang zahtak mahmah hi ing ei. Johan in bang ci, a nuntak sung tawntung ka nungah hong paipa lian zaw ci den kei maw. Kei pen bel ahih leh Johan pen thupi kisa lua mahmah, tua hun laitakin ah gamlakah amah kia pen, amah kia shadow away ci-in amah kia kuamah tawh kimu lo in ah Pasian i kammal a tangko theih nadingin, a nunga paipa thu limtak a gen theih nadingin, tua gamlakah kiko in ah Topa pai nading lampi a sial dingin ah amah a kipiakkhiat ngeu tak ciangin kua mahmah tawh kimu lo in ah kauphe le khuaizu an in nei in ah, amah puan hampi silh in ah, a hun a cin tak ciangin ah Jordan gunkuam gamlakah hong pusuakkhia in ah, vantung ki-ukna hong nai zo hi, na mawhnate uh kisik un ci-a amah kia a ot ot tak ciangin, tua a otna tungtawnin mi tampi takte hup in ah maw, tua panin ah mi tampi takte in ah ama i thugenna tungtawnin ah a mawhnate uh kisikin Jordan gun ah tui phum ziahziah hi maw. Tua bang dan ah tui a phum ziahziah tak ciangin ah, tua panin ah aman kua meihset hiam cih leh, ken bel mawhmai na sen ciang ding ciang, mawh kisik na sen ciang ding bekin ah tui sungah hong phum thei ing. Ahi zong ka nungah hong paipa kei sang lianzaw in ah, ama khedap khau phel ding nangawnin maw, ka kitan kei hi ci maw. Tua ahih manin amah hong pai tak ciangin ah mei le Kha Siangtho tawh note hong tui phum ding hi a cih tak ciang, tua hun laitakin Jesu pen kuaman thei nai lo. Lettama pa i tapa, Mary i tapa cih lel tawh kithei. Amah ministry kipan nai lo. Ahi hang Johan mi thupi mahmah, Elijah banga a na tuatpa un ah thupi a sak mahmah pan ka nungah hong paipa lianzaw hi ci-a a gen mawk tak ciangin ah, mite in tua Jesu a muh teh vanglian taka mu pah lian maw, thupi sa pah lian in ah tua Jesu nung zui nuam pah lian uh hi. Tua mah bangin ah tua laitak beka Jesu a meihset hi lo in ah, a nungzuite kiangah zong bang ci, hih leitung bup i mawhna a puakkhia ding, a lakkhiatsak ding Pasian Tuuno hua lai hong pai hi a cih tak ciangin ah, a nungzuite in ah Jesu zui pah lian in ah, Andrew le Philip in bang ci hiam cih leh, Andrew le Philip in ah Jesu dong pah, Topa aw, koi lai-ah om na hiam ci pah maw. Na inn koi teng hiam, koi-ah om na hiam cih thei nuam lian e maw. Jesu in bang ci, Jesu in ah, nong theih nop leh hong zui un, ka omna, ka giahna hong mu un ci pah. Lungdam e. Nong theih nop leh ka giahna, ka omna hong zui un, hong en un ci-in ah a zol pah lian tak ciangin ah, Andrew le Philip in zong va zui pah tengteng in ah Jesu tawh zan khat va kikhawl uh. A zing tak ciangin ah a ciah tak uh ciangin bang ci, hong pusuahkhiat tak ciangin ah Andrew in ah bang ci, a sanggampa mah vei tak ciangah Simon Peter kiangah, ken Messiah mu ing ci pah lian e maw. Hong pai in, Messiah mu ing ci-in ah ama muhpa pen a sanggampa kiangah introduce pah maw, meihset pah hi. Philip in bang ci, Nathanael kiangah, pai in, Nazareth khua panin ah Messiah piang hi, tua pen mu ing ci-a teci a va pan phei tak ciangin ah Nathanael in ah, Nazareth ah na hoih khat zong piang ngei kei na cihsan e maw. A cih hangin ah hong pai inla hong en in, Messiah hi, Messiah mu ing ci-in. Tua gumpa a muh tak ciang, Jesu a muh tak ciangin, Jesu tawh a kituak khate maw, mawk om lo hi ei guai. Jesu thei ing ci napi a na tuttut lai mawk leh tuni-in ah ken hong challenge nuam. Veina na neih nai kei mawk leh na sunga om pen a man takpi hiam, hong phong zo lo. Khaisian i cih mah bangah hong ihmu saksak, hong khimkhim kha khawng ahi kha tam maw. Ai na, pusuak zo mahmah lo, kong biangkan zo mahmah lo, gupna pen bang gupna hi mawk ding. Ai na, mi a vei lo. Hiah Paul in bang ci, i sanggamte a dingin, amah tawh gupna ngah nai lote a dingin thu ngetsak in, i mipihte a dingin thu ngetsak in ci mawk ahih manin, tuni-in ah guai, a veihuai penpen pen, a khat a tawntung mun ding uh veihuai sang ei guai. I mipite piakkhiatna tawh, i minamte a dinga i huhnate, a gilkial uh a, an i vak zong thupi mah ei, a hang tua in ah a khau gum zo kei ei. A nikte na puansilh kisam dinga i piakte thupi mah ei. Tua khempeuh pen ei ahi lo, minam dangten zong charity maw, humanity hi lel. A hang tapidawten bang hang gupkhiatna thu gen lo mawk i hiam? Tunin ei bang kosung tek tawh buai, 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 buai in ah na ciamteh uh a guai, mission a sem lo pawlpi bel a beibei ding hi ta hi ve. Mission i sep kei le bang ci, pulpit kuala ei teng kilailai kinotnot lel tak ding a maw tua. Tuate pawlpi thupi lo a ci hi lo. Pawlpi pen in ah Pasian min a thangsak, Pasian gam a zaisak, mission a sem, khamangthang a vei pawlpi hih nadingin nakpi takin ah thu ngen ding hi hang. Tua manin ah Paul in bang ci, i mipihte in ah Pasian thu a theih nading bek tham lo inah a thei maimai hi lo inah bangci lai hiam cih leh hih mun santakah amaute inah ci Pasian a kin mahmah lamtak uh thei-in teci inah teci in ka pang ngam hi. Ahi zongin amaute in a man lampi tawh kin kha lo uh hi ci mawk ahi ve maw. Hih mun santakah thupi ka sak pen Judah mite a genna hi. Judah mite pen biakna mi thei lua e maw. Thukham zong zuih hat lua. Gen vet loh. Leng masel sawma khat nangawn. Eite ni i khasum sawma khat pia lo a i tuattuat a maw taw. A seh a seh a i sat kei a maw taw. Tua dana i khenkhen bang lo. Amau pen leng masel nangawn maw taw. Sena sawma khat a pia sitset te ve maw. Thukham nak zuih zawh lua, nak biakna mi lua, piakkhiatna nak khat lua, ki-ap zawhna nak khat lua, thunget zong nak khat lua mahmah uh. Ahi zonginah tua pen Pasian tawh a kipawl lo lampi na hi se maw. Thukham zuih zawhna tawh gupna ngah sawm mawk uh ahih manin tua pen Paul in pammaihsa lua. Amaute Pasian mi dan le a kha mi dan, sorry, amaute Pasian mi dan le biakna mi dan pen bel teci pang ngam zah dongin a maw. Ken pen thei ing ci. Ahi zongin tua amau i tot lampi pen Pasian tawh a kipawl lampi hi kha lo hi ci mawk e maw. Tua ahih manin khat veivei i mipi sungah zong, ei mi sungah zong biakna mi mahmah tei napi hangin bang dinga eite kipawlkhawm thei lo a, bang dinga eite a tuam a kei a maw taw kihawm thawh thapai i hiam? Kihawm thawh thapai a munmunah khat tung leng mun khatah pawlpi piang pahpah cih khawngte pen kingaihsut huai mahmah. I vekinah kipawlkhawm inah mission khah zeizai mawk lel le hang hi lo hi hiam? Tunin ei a tek, ei a tek i cih kei pen a sia bel hi kei maw. Kipawlkhop det kei ding zong a lem loh hun tampi tak om. Ahi zongin tampi tak i phak mah bangin mission tampi tak mah khah ding hi hang. Veina tampi tak mah vei ding hi hang. Tampi pha ni phamawh kei. Ahi zonginah i vei kibangsak ni, i sepnop pen bang kitottot ding hi lo, kilailai ding hi lo, bek tham lo in bangci kikoko ding hi lo, ki-awlmawhmawh ding hi loin i awlmawh ding pen khamangthang hi maw. I awlmawh ding dawimangpa hi. I hawlkhiat ding, i do ding dawimangpa hi maw. Tua ahih maninah tuninah i vekpi in Topa hong lawng kim ciat ta henla, khamangthang veina inah i sungah khaici hong tuh ngiat ta henla, eite i kilamdan le zong bangci i pawlkhop theih kei a mun khat takah i om phial le zong tua i omna munmun paninah Pasian gam a zaisak maw, Pasian gam a kekte hi ding hi hang cih pen tun pawl sung le pawl sung kizong kei nin khamangthang zong ni ei guai. Amen. Pasian thu a um khinsate gen nawn dah vo phamawh kei maw. Na gengen lo hang, na kuppihpih lo hang phamawh kei. Amaute vei lo dah lel vo. A za nai vet lote vei zaw ni ei maw. Khua sungah pai-in ko bang Sani ni siala homeless te kiangah lamtung khawngah, oh, huisa hawma a vak ngiatngiat kai ve ua maw. A vak ngiatngiat ka zin loh kal uh pen bel tua na sem hi ung ei guai. Tua ahih maninah hih bang dana kong zin tak uh cianga ko pen ka lung uh dam cih taka dam. Nungsap man uh zong ka lung uh dam cih taka dam. A hang bang khamangthang kaihkhopsa sungah a gen ziau pen nak ol lua e maw. Ol lua cih tak ciang bang kikaikhawmsa hinah khem khawng pana gupkhiatna ngah nai lote tungah i gen pen lungdam huai lua mahmah. Mimal a huisa hawm ngiatngiat a gupkhiatna thu kong gen thei dia, hehpihna tawh ka thu nong ngaihsak dia i cih pen kuaman hong thusim vet lohna ni khat bup i kuan hanga khat nangawn tungah gupkhiatna thu i gen theih loh hun om ahi ve maw. Huisa i piak cianga thum bekbekin hong sang le zong lawhcing i kisak mahmah hun a diakdiakinah mikangte lak khawngah Pasian pen a kithupi sim vet lohna muna gupkhiatna thugen pen baih vet lo. Hong kisimmawh bek hi lo, khat veivei hong kiman dekdek ko bang thum vei sitset, bang ahi a, palikten maw hong delh ngei e. A hang pen bang hiam cih leh ko, traffic light a omna mi tampi tak a kisuktuah zelna sunsiah nek huna maw, lunch time a, bangci ding hi a, zum a tamna maw, zum a tamna, zum tuah laitaka tua traffic light kimah an kine zel e maw. An kine zel, tua tengah pen ko maih tawh awng kaih ciang uh a, gupkhiatna thu gen a awng kaih tak ciang uh a, tua ka awt tak uh ciang a ka theih het kei uh a leh, tua ka pam uh a office a omte na palik na sam e maw. Palik na na sam in a, tua a palikte in a hong delh lian, hong delh lian in bang cia, bang sam uh hiam, bang gen uh hiam cih leh, ka lunch time uh hong nawngkaisak hi, noisy lua hi cia maw, tua tawh hong tai uh hi tai maw. Ka lunch time uh pen hong nawngkaisak hi ci. Tua pen palikte na bang a hiam na hih uh, no bang ding a hi tengah maw, nawngkaisak na hi uam ci hong dot tak uh ciang a ko pen ka thugen uh leh ka nawngkaisakna uh pen hih thu hi ci-in a palikte kiangah gupkhiatna thu gen maw. Bang hang hiam cih leh ka gen uh hi hi ci-in, tua pen ko met kisa mahmah maw. Tua ciang a palikte in bang ci, "Don't do it again," hi lian. Okay, tua tawh kikhen hi ta. Khatvei park ah pai leuleu. Mi pen park ah nuamsa tak a a tu nuam hithiat pen ko la tawh maih tawh va puan zel kaih tak ciang uh a, tua pen hong kitai leuleu maw. Ka free time uh maw, ka leisure time uh hong nawngkaisak uh hi. Hih park ah hih teng paisak nawn kei un ci. Kikhak leuleu e palikte in, no mah hi zel maw ci. Ka thugen, sorry. Ka thugen uh a kibang mah hi ci-in tua a palikte bangin hong theih lawh zezen e maw. Hong theih lawh zezen. Khatvei khua sungah tua dan mah a hong delh leuleu maw. Hong delh leuleu in a, a yang a thumveina takte bel hong tel tai cia palikte in pen bang ci hiam cih leh, hihte pen thusia bawl hi kei maw. Thusia bawl hi kei ci, a thumveina pen bel drug addict te maw. Tuate tawh kiho in a, tua pa a na mat nop mahmah khat pa uh pen kei tawh kiho kha e maw, kei tawh kiho kha lai zang kaih tak ciang a, tua leh palikte nih hong pai in a, mau, bang hiam cih leh, ai tua pa a man nuam e. Tua pa a man nuam pen a palikte hong pai tak ciang, "Give me 5 more minutes," ka cih leh, na khawl dimdiam uh in a, amau pen 5 more minutes, minute 5 sung ngen in a, palikte kiang tua pa a man ding uh ahi ve maw. Tua pa kiangah ken minute 5 sung pen gupkhiatna thu gen e maw. A lamdang veve pen, a lamdang veve, gupkhiatna thu tua minute 5 sung ka gen tua pen. A man lian ding a pai pen, a tua pa leh kei kiho kaih tak ciang a, tua khit tak ciang thu sitsit in man lo e. Man lo in a, tua homeless pa pen bang, a drug addict pa pen ka kiangah hong pai kik in a, "Pastor aw," ci maw, "Pastor aw, amazing," ci, "lamdang lua, palikte hong pai in a, hong man ding a cih pen hong man lo hi," ci in a, "Tun na thugen hong zom in," hong ci bilbel e. "Na thugen hong zom in," hong ci bilbel e. Ama concern, ama i thupi sak mahmah pen bang hiam cih leh, bang ei a, global warming hi thapai in a maw. Global warming hi thapai in a, tua pen hih bang a waste a na hawmhawm uh pen leitung siasak hi uh teh. Hih laiteng kihal tum leh pen bangci, i planet sia ding hi ci maw. Ken, i planet a siat ding sang nang nuntakna a siat pen Pasian hong bawl pan maw, awlmawh zaw hi ci-in Pasian tawh genteh zel e maw. In, tua dan a gupkhiatna thu ka gen pen kei ka lungkim mahmah e maw. Ka lungkim mahmah, siapan zong a ci, tu nung tu nai a ka lungkimna penpen homeless te kiangah gupkhiatna thu gen ing a ci pen. Tua dan hi zeng ngai ko nupa pen maw. In, nasia lo lua hi mai. Nasia lo lua hi mai. Min zong lamdang hong sa. Tua ahih manin ah ka cihnopna in bang, Topa in ah bawl uh in, ka nuntakna uh pen Khazih itna in hong phu ahih manin a cih maw. Ka lungsim uh Khazih itna in hong uk ahih manin maw. Korintu nihna a lian 5, 14na pan sim le hang. I nuntakna i lungtang bangin uk hiam? Hong uk penpen a kisem hi maw kai ve maw. Sum in hong uk leh la sum thalawh ma kitai lenlen hi ta maw taw. Tua hi ciangin ah nainganzi in hong uk leh la nainganzi gen a kuama ngaih ngap loh maw taw. Ei thu kinga mang zong hi tuan lo, tua thu zan hak dek zen a kigen zel e maw. Khamangthang i vei leh la ihmu lo zen ma khamangthang mah a kizong hi ta maw. Tua ahih manin Paul in ah bangci, i minamte in ah thuman Pasian tawh kipawlna lampi maw taw a na muhkhak loh manin ah Pasian thu a upna uh thutak bangci ding hi a, biakna mihna uh teci pang ngam zawzen ing, ahi zongin ah amau i totkhak lampi pen Pasian tawh kipawlna lampi na hi kha lo ahih manin ah nak vei lua ing. Tua ahih manin amau pen thukham zui tantan, zui tantan in ah a thei theih loh thu khat uh pen bang hiam cih leh thukham a mongin Jesu hi cih pen thei kha lo uh hi ci mawk ahi maw. A sempan sem khin ta maw, singlamteh tungah aman tua thukham teng khempeuh i zuih zawh vet loh ding tua thukham teng khempeuh pen singlamteh tungah aman a vekpi a hong sepsak khin ta maw. En pen bel ahih leh thukham 1 panin ah 10 pen zui zo ding in ah hanciam tentan le hang. Kua ciang na zui zo zong a 10na pen ah zui zo nawn kei lecin a tawmah kiasuk maw taw. Nga pan na kiat le lak kia, khat pan na kiat le lak kia, kua pan na kiat le lak kia, a 10na pan na kiat le zong lak kia hi mawk na hih tak ciangin ah tua thukham zuih zawhna tawh pen Pasian maipha kizong zo mahmah lo a, i hoih penna nangawn bangci, Jeremiah sung hi ta leh, Isaiah sung hi ta leh, i hoih penna nangawn pen bangci, Pasian mit ah beel puansia sangah zong nin zaw lai ci mawk hi maw. Hoih mahmah lo hi ve maw. Tua ahih man hoihna peuhmah le dikna peuhmah tawh Pasian maipha kimu zo lo a, hehpihna hang bek tawh Pasian maipha kimu zo hi. Tua ahih manin ah en zui zo lo ahih manin ah a zui zo Pasian Tapa Jesu in ah 1 panin 10 dong a kah khit tak ciangin a 10na pan ei pen bangci, a mong pana hong pom to liau in tua Jesu na belh tak ciangah thukham a mong Jesu hi mawk ahih ciangah nang pen 1 pana 10 kah kul nawn lo in ah a mong ahi Jesu na pom ziau nak leh Pasian lampi tawna Jesu tawh a kipawl maw, upna tawh a kipawl hehpihna sungah na na om tak ciangin ah hiah lina ah bang hang hiam cih leh upna a nei mi khempeuh Pasian tawh kipawl theih nadingin Khrist in thukham a beisak hi maw. Thukham a beisak hi. Khrist tawh na kipawl leh na zuih zawh loh tua thukhamte zuih kul nawn lo. Jesu na neih nak leh nang tua thukham a zui khin hi ta. Nang na sep zawh loh hang, nang na hih zawh loh hang, a hih zopa tawh kipawl na hih manin tua Jesu na neih nungsang, Pasian tawh na kipawl nungsang, tua Pasian tawh a kipawl lampi na tot nungsang pen nang tua thukham a mong a tung hi ta. Moses in ah a laigelhna sungah thukham deihna bangin a gamta zo mi khempeuh a nungta ding hi ci-in ah thukham zuihna hangin Pasian tawh kipawl theih nading thu a na gen hi ci. Moses thukham hi leh pen, Lai Siangtho lui lai hi leh pen Mosi thukham tawh zuih ngiatngiatna hangin Pasian tawh kipawl thei ding. Ahi zongin tua Mosi thukham a zui zo kuamah om lo ahih manin ah hehpihna ahi, hehpihna ahi Jesu hang bekin ah eite pen thukham a mong hong tun tua Jesu hi-in ah kuana sungah bangci hiam cih leh i lungsim sungah maw tua Jesu pen Topa hi ci-in ah mite kiangah gen in ah Pasian in ah sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in i lungsim sungah upna taktak i neih a leh hotkhiatna kingah maw taw. Tua khit tak ciangin ah i kam tawh i pulak a leh maw taw, i lungsim sungah i up manin ah i up taktak leh hotkhiatna i ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh i lungsim ah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kam in i genna hangin ah hotkhiatna kingah hi ci-in ah hi a saupi gen nawn kei ning. Tua ahih manin tuni-in ah Paul in bang hanga a mite hih zah donga vei hiam cih tak ciangin ah Pasian up cih taka um napi in maw, tun Buddha batate bang a veihuai dan, amau pen piakkhiatna hat cih taka hat, thunget hat cih taka hat, Pasian biak cih taka bia. Eite sanga maw amau nak hahkat zaw e. Zingsang tho phet nai 5 sat peuh le amau cisi tum lian en ah kei Buddha bata veng a om ngei ka hih tak cianga ka veng nun pen zingsang nai 5 tak cianga cisi tum lian a amah pen Ogata, Ogata, we Oga ci awng ziahziah e maw. Leitung bup thupha pia hi tai ve maw. Thupha pia awng ziahziah. Muslimte zong tua bangmah nai 5 tho bek tham lo in ah nai 5 bek a tho hi lo, nga vei thu ngen ngiat uh ei ve maw. Nga vei thu ngen ngiat in tua tawh deih taka Pasian zong in ahi hang a biak uh pen in ah vantung tun hiau lo ding cih i muh tak cianga nak veihuai lua e maw. Thuman lampi tawn kha hiau lo i mawk in tuate pen a man Pasian biasak kha leng, a man Pasian tawh meihset kha leng, tua pen Pasian thei kha mawk leu nak thupi lua mahmah ding uh ci ngaihsut tak ciang nak veihuai lua mahmah ahih manin Paul in tua a mipihte vei cih taka a vei bek tham lo in kei pen bel ahih leh Gentile-te a ding hong kisam hi a cih mah bangin a mipihte a vei bek tham lo in ah minam dangte zong a na vei manin tuni in ah nang le kei in ah tua gopkhiatna thu a kizakha, tuni nang le kei in a nungta Pasian a biakha hi hang. Ute naute, khamangthang veihuai lua hi maw. Bang hang hiam cihleh ngaihsun dih ve vua, American te khawng, England te khawng kipiakhia in ah i Kawlgamah Judsonte khawng maw taw, deihtakin a inn a lo nusia in hong pai velval kei leh tuni in ah tua Khazih itna en koi lai pan mukha mawk ding hi a. Ei zong a mangthang cip ding hi ve maw. A mangthang cip ding hi hang a, tua bek tham lo in ah gam mial nasem in i kuankhia zo kei zongin thu bek na ngen leng, kei bang Pasian tung ka lungdam mahmah pen kum 1970 kim laitakin ah Tedim gam sungah Sia Kham Bawi tungtawn in ah khanlawhna nasia takin hong tun tak ciangin mite in thu kingen ziahziah, thu kingen ziahziah in ah Tedim khuk sung tengah, bang ahi a, puanhampi silh khawng a mite na na rivai in deihtaka thu na ngen in, thu a na ngetnget man uh a gupkhiatna thu hong kigente ken sang thei kai ve maw. Gupkhiatna thu hong kigente ken sang thei. Tua ka ngaihsut tak ciangin thu ngetnget, thu ngetngetna in ah tu laitak a phi na ngah pah lo hang, a za khat, a gen khat a na om tak ciangin ah i tanote in ah hong sang thei ding a, i khuapihte in hong sang thei ding a, tua pen thu a na ngenngen khat a na om manin ah Pasian kha in hong matsak ding hi. Tua pen koi pan mu ka hiam cihleh, Sawltak a lian 9na sungah Paul uh, a taktaka Paul pen Saul ahih laitakin tapidawte hawluak kisa a bawlsia ding a maw, a pai lai ngah lian a, siampite kiang pana lai la lianin a tapidawte Jesu nungzui peuhmah thongkhia ding ci-a deihtaka Judah biakna panpih lua kisa, upna, biakna ngeina zui lua kisa, tapidawte bawlsia ding a pai pen Damaska khua a om tengin thu na ngenngen, thu na ngenngen hoih tak ciang kongpi a tun lian ciang, Damaska khua kongpi a lut lian tak ciang Kha Siangtho in pheksa vat tuk mawk ahi maw. A hang bang, tua Damaska khua a om thu umten thu nak nget lua mahmah hi mawk ahi ve. Hih Paul hong pai ding pen nak lau lua hoih tak ciang a Kha Siangtho na sam uh in ah deihtaka thu a na nget tak ciangin ah a gal ding pau pen bang ci, a Paul hong suak a maw, Pasian a langdo, Jesu mite a suphoi ding a hong paipa pen Jesu a ding a si ngampa hong suak mawk ahi ve maw. Tua ahih manin ah Korin masa a lian 1 a neu 18 dena Sia Khai Sian sinsakna ah singlamteh thu pen maw, singlamteh thu pen siatna a thuak dingte, hell khuk sung a tung a thuak dingte, hell khuk sung a tung dingte a dingin ah haina hi a maw. Ahi zongin ah gupkhiatna a ngahsa eite a dingin vangliatna hi ci mawk ahi maw. Singlamteh thu pen vangliatna hi ci. Tua ahih manin ah Pasian tawh a kituak kha a gupkhiatna mantak a ngah maw taw, Jesu Honpa le Topa mantak a a sangte maw, a hai ngam hi. Bang hang a hai ngam ci ka hiam cih leh, ko bang min hai hong sa mahmah e. Ka supervisor te bang zong hai hong sa mahmah maw. Dena Sia Khai Buan gen mah banga Pasian hehpihna tawh degree sin ngiatngiat a kingah mai ve maw. Ka nih tuak uh a degree, UK degree kingah. Tua pen Pasian hehpihna tawh ka degree lian uh tawh nasep zong le uh maw. Ka tate nangawn hong ci, nu le pa aw, na buaih tek uh tawh, na degree tuak uh tawh nasep zong in ah, nai 9 zum kai in nai 4 ang ciah hi leu cin ut mahmah hong ci hun om mah hi maw. Tua hi leh ei pen inn zong nei khin ta ding, hau khin ta ding, mawtaw hoih zong tuang ding, nuamsa mahmah ding. Ahi hangin ah no pen bel Topa hong sapna ahih manin hong kham ngam kei ung ci-in ah ka tate un zong bang ci, hai hong sa, a tel nai loh laitak un maw. Ka siate un zong hai hong sa lua. Mi tampi takte in zong bang ci, a sianga full time a na kisem thei lo e. A hang pen bang, zinzin nuam ih cianga maw, ko full time a na sem ngei lo e maw, na sem thei lo. Bang hang, full time in sem leng hong man cip ding hi ven. Ai na, hong len cip ding ahih tak cianga, tua pen kizinzin nuam ahih tak cianga, pawlpi zong hong len cip a, hong phal lo a, mun danga thugen ding khawng hong deih lo pawlte tawh ko kipawl thei lo e maw. Mission dan a hong khahte tawh ko kipawl ziau e. Tua ciang tun ka zinkhiat tak uh ciang amau pen angtang mahmah, siate khamangthang mat khempeuh ei a hi ci-a hong phal ngiat mah tawh, tua pawlpi Topan hong pia ka lungdam peuhmah e maw. Tua ahih manin ah haina nam khat ahi ve maw, bang hang, en pen mite muhna, leitung muhna pen haina hi takpi hi. Haina hi takpi, bang hang, amau pen a manphatna tel lo. Ahi Ahi zongin tua Jesu gupkhiatna a ngah nuntak tawntungna a vangliatna a telten leitung bup sanga kha khat manpha zaw hi ta hi ve maw? Leitung bup sanga, leitunga a bei mang ding, hih leitung tawh a bei khawm ding, thalawh kaikai a buai zen a, Pasian tawh hun la man lo zen a omte pen ko haisa zaw. Pasian kammal tawh nuntakna ka cihnopna tua pen ka kisialhna hi lo, tua zong hehpihna hang bek hi maw? Ka kiphatsakna hang zong hi lo. Bang hang? Pasian thu gen a khamangthang zon cih khawng, Topa a dinga kuankhiat cih khawng maw, guai a thupi dan pen. Mi khat helkhuk sung manawh teuteu pen bangci, na thugenna hang tawh vangam kah mawk e maw? A nuntakna kilaih, tua Pasian hong theih takteh, tua Jesu hong neih takteh a nuntakna pen bangci, nidanga a buai mahmah, nidanga leitung thu tawh a buai mahmah pen Pasian sungah a lung hong dam lua mahmah, a kha hong suakta, a inn vai a lo vai teng khempeuh pen Pasian tawh hong kamkum khawm a, vai hong hawm theih tak ciang a nuntakna pen hong suakta. Bek tham lo in ah, Melbourne a camp sung mahmah zong suicidal spirit in ah a na matcip khangno pawlkhat 10 nai bang hong suahtak tak ciang, tua Pasian lawnna ngah kei leng kei zing a thai ah a si ding a hong kuan hing a ci maw? Bek tham lo in ah, ute naute, nute pate, nakpi takin ah tadi hong pia ning ei. Naupangten bangci, amau a nuntakna uh a lungsim a kigak luat takteh Jesu a neih loh tak uh ciangin ah, amau bang sawm uh hiam cih leh, sisuk ziau leng, nungta nawn kei ziau leng, hih piahtana veng ding, hih buaina veng ding ci-a a na hopihpih khat a om ahi ve. Ama ut zong hi lo maw? A sungah Pasian in mun a lak kei leh dawimangpa'n mun la hi. Pasian in a uk kei leh maw? Pasian thu na genpih kei leh leitung thu in ah amau na zo ding hi maw? Tua ahih manin ah sanggamte khat bangin bangci, zan kim laitakin tho in ah, ekbuk a maw, bridge, i ekbuk khuahnate maw, tuate dawn ning ci-in ka kithawi ci mawk hi maw? Tua zah dong ahih ciangin tua teng khempeuh sel kei ni ci mawk leng i nuntakna bangci innkuan ah maw, a kigak mahmah ding hi ve. Tuate khawng dawimangpa'n i theih loh kalin i tate sungah na a sem ahi maw? Tuate khawng pen deihtakin ah khamangthang vei cia, mundang gamdang na vei kei uh zong, dena Sia Khai Sian cih mah bangin i innkuan bek i vil zo hiam, gal i vil zo hiam maw? Gal vil ding kul lua, dawimangpa'n ah eite pen hong khiangkhiang, hong nehneh maw taw, hong en simsim, bang hunin ah hihte hopih a, bang hunin hihte susia a, a gut ding, a susia ding, a that ding a hong paipa pen Jesu hong pai ma a hong kuan masapa ahih manin tua pen nakpi takin ah kidawm ding hi hang. Tua ahih manin ah tawp nadingin ah, dena Mate sunga biakpiak nadingin maw, biakpiakna bawl dingin nong pai tak ciangin ah ci, nang tungah na u na nau khat maw, lungkim lo cih na theih leh na biakna ding teng khempeuh biakna tau a nusia in, tua a lungkim lo pen pai inla va hopih in cih pen ka lungsim sungah bang hanga tuni hong suak hiam cih leh, biakinn ah i pai tak ciangin ah guai, biakinn i tun sial a biakpiakna man kipia hi lo hi ei. I lungsim mahmah a siantho ding thupi sa ing. I lungsim mahmah sanhuai biakpiakna a piak theih ding thupi sa ing. Ei pen a biakna bel pai bilbel, ahi zongah i lungsim sungah mawhmaisak lopi a pai nennan maw taw, kihahsiang lopi a pai. Ni khat Bristol ah George Muller i pianna khua hi in ah, Bristol ah Pasian nasem dinga hun zang dinga hong kisam, hong kisam in hotel hong sapsak uh in ah, tua tangah deihtaka thu ngen, thu ngen in ah, tua leh ka thugen ding pen kia peuhmah lo e. A Lai Siangtho zong ngah lo. Amau Mangkangte pen bel bulletin ah koih nuam lo pawl uh ahih tak cianga, sia mah na na khat ding, na Lai Siangtho ding hong pia in hong ci. Pastor pa i zi kianga, kei pen tua dan peuhmah in hong hopih kei un maw. Kei a pen bel bangci, a kiging khol liana a kiate pawl sangin maw, Pasian in ah no pawlpi a dingin bang deih hiam cih ka ngahte hong zasak ning ci. A zingsang dong kia lo. Tua khit tak cianga, hong kiat tak cianga, pulpit tunga kahto in ah, pulpit tunga bang hia, a Lai Siangtho ka sim khit tak cianga, thu ka nget leh Topan vision hong pia mawk e. Vision hong pian, tua ka vision sungah pen bangci, biakinn sung hi napi in, a siangtho mahmah biakinn sung hi napi in, kiu khatah zu kine, kiu khat a nupa kitot cih taka kitawng, a kiu dang khat a bangci sumbawl lua kisa hi mahmah lo maw. Tua khit tak ciang a kiu dang khat a kilai kei e maw. Tua pen mu mawk e. Ka et tak ciang a la biakinn sung, a yang a ka vision la hak ta leng zong tua vision mah mu veve. Tua pana Topa bang a hiam na gen nop ka ci, ka dot tak ciang a bang gen hiam cih leh, Topan bang musak hiam cih leh, hih tengah a pumpi hong pai uh hangin a lungsim uh kilai hi ci maw. A nuntakna zu nene uh hi maw. Kamsang bang tam sim zezen, thusuak bang nei sim zezen, bia dawndawn a thu a suaksuaksak pawlkhat na om mawk ahi ve maw. A kiu khawngah zu thawl vive tawh hong musak e. Tua khit tak ciang nupa kiphuai kei, kilai kei pi a mah tua amau hong pai. A biakinn pai mahmah mawtaw sungah kitawngtawng sang lut uh hi ci mawk e maw. I om kha hia guai. Taihsai en piang le. Aina, kisik pah lian ni ei. Den ciangah kihamna sam ding hi hang ei. Bang hang, i biakpiakna man thei lo hi. Tua bang piang pai uh ciang Topa nong ci maw. Amau le amau dawimangpa galphual suak uh, dawimangpa ten theihna. Tua ahih manin ka biakinn sungah dawimangpa tam lua hi ci mawk e maw. Kisiansuah lopi a maw. A mai-a lam a diang a, a diang kei teng mawh uh teh ka cihna hi kei maw. I dian le zong siangtho sa in diang ni guai. Pasian i phat le zong i sak takpi i la, Kha Siangtho a ngai taktak a, Kha Siangtho a sam takpi hi ni, a la bek a a sa hi kei ni. Tua ahih man biakpiakna bawl ding a nong pai le, nang tungah khat lungkim lo cih thei gegu pi nong pai ken la, tua na lung a lungkim lo pen, na kitotpih pen thum photsa in nong pai lecin, na biakpiakna thupha om ngiat ding, na innkuan sung thupha om ngiat ding, i pawlpi sung thupha om ngiat ding hi. Tua ahih manin ah gen suaksuak le hang tampi hong suak lai kha in cin, siapa hun ding om nawn kei kha leh maw. Ina, siapa Sia Khual sam ni leh maw, Topa in i tan ciat a dingin thupha hong piaksak ngiat ta hen.